Inche buna omogabana oino, egasi mwang'ete twakorire omwaka oyomo. Mechando rinde arenge ororo yokorosia nonya ng'aki ecounty ekoba, lakini Nyasae nomuya. Buna Nyasae are omuya toimokire embura eye buna ekoera yonsi. Twaenanire chipaara karibu chionsi pi, na chipaara chionsi echiange kobekwa amaraba nchigotachwa. Eround eye twatebire ng'a epaara buna ekobekwa amaraba lasima etororerwe amache na gotachwa mpaka ebe. Enasoete ecounty yaye nkanyora edeni eroro ere ya 1.6 billion. Chibesa ekero twakora obochunguzi tokanyora ng'a chibesa chibente goakanwa nkaribu milioni mia mbili chioka, 1.4 billion ngosira chiarenge. Narora chicontractor chire iga iga, natebire iga, contractor ende yonsi yakorete egasi, egasi ekaera nkomoaka naende. Lakini contractor etakorete gasi etagete tomoakane embeo, mwanche tobaakane? Abanto baito mwanche ng'akane embeo? Tingoakana mbeo. Ekio natebire naende aba aba abacontractor baminto, onde bwensi okorete egasi, nagende esenate, Mweshimiwa onyonka ande ng'a gaki rora abanto aba baria bakorete egasi baakane. Senator, abanto baria bakorete egasi ngobaakana tore. Oria otakoreti nakura nakora ki inche Simba tinkomoakana. Abanto ebarenge koroka enchera eyemo ekorokwa ng'a Simba Nyamiobo Road etaiyo barikirwe baakane. Onyonka oyo ante ng'a Simba Make sure amariogo akorire ki? Asoire nyagitari. Simba chipara chiakorirwe. Ntagete kobashua ng'aki egasi eri twabapromiseti lazima tonyekore. Amatiritiri aakirwe lakini intwe ntori koigwa mang'ana amatiritiri. Aa Bonchari ninka. Aa ninka. Egetii ki'endege nimaete nkebwate emechando. Tari bo? Tiga mbatebie, epresident enyene ekero yaetwe ribaga ekarigereria ereport, chindege chinene nchikonyara kobua egetii keria. Endege ekominyoka fogu ekiromi ekirito na ekiromita eyemo goika enusu koimoka igoro. Emocha neminyokari ekominyokia emechie y'abanto ma eite abanto. Tokabatebia ng'aki ee geti nkeiyo gaki twanchire nonya ne chindege chinke chikore ki? Chigwe ororo. Nki akabeire ororo? Lakini chins mwarora endege yagwa Ethiopia rogoro, omonto oyomo bweka okure ase endege agoakanwa ebilioni eyemo. Abanto baminto, endege eguga iga ebogoretie abanto mia mbili, Kenya Airways egoseka ebiashara. Ne president yatebire buya, ekero abanto nigo ng'a oh simba orusie ekwerende oirire, kwanza yabate ng'a nanyirire Nyamira, aria Sironga, nanyerusire nanyirire Nyangoso. Binto buna ebi mbiyo. Abanasi aba abasayansi batebire buya ng'aki egetii keria keratumeke ase training gose chindege chinke. And we are waiting for the report from the president. He will give us, we will follow that instruction. Egento gia kabere, nenyarekane abanto baminto, omwana agende esukuru, aisomie, airekere amatemo, akore, aimake, nenyarekane? Bono aba MCA bane, egasi yabo nabwo abalimu bane, nabo bakorika amatemu, ekero barikire amatemu, bang'a nakora bamakire. Tekonyarekana ng'a barike amatemu, baikorere, naende baimakere. Tinkonyara nangire ba MCA mbayo bagokora biashara ne chitenda. Mokorora abande bagokura ebi amatanga ime, nkumenya inki ogota inki ogokurera tokogenda okure pe assembly noo chibesa chire. Ntaete mbasabe aba MCA bakore egasi yabo ya oversight. Na inche. Ndende chibesa chi'abananchi mwang'eire. Mweshimiwa oino noyo are iga iga Omweshimiwa Victor, nomonto omuya are. Nataka kogenda gochia ensemo nkamoirania nkamotebia tata omoino ore igaa ninche nkobutora egento kieke enyama tiga tobere iga iga and I will assure you my brother ngokorera nde abanto bane egasi ba eward riane iga iga. Enyomba twa promiseti iga iga ngwantebi yaerire. Nimaete abanto ngotwerwa bare. Monto gaki ogotwerwa neba nenyomba ya ya yamabati am ready korusia amabati aria amagotu tobekere abanto baito abagotu chinyomba chingiya. Naende tari besa chie county echi nechibesa tokorusia omoboko oito. Egento kiomoerio abanto baminto. Eyabe. Ogende eyabe ogokang'a ng'a tari nyagitari. Tari ekemaene? Yatigetwe ogokang'a ne nabo ogotara korwa aria osoke gochia. Naende oetire nonya ne eke ekwerende enyagitari ime osoke. Mong'anchere chinyagitari chiaito riana njaetwe chibesa. Omonto oria okorire nintaete inchi konyerora manye konyeigora. Naende lasima akore egasi engiya, na inche manye korigia abanto ndike bare chinasi. Rero ogende bosongo enyagitari yaito ya KTRH, nachiete ororo nkanyora emochari yoka enyene egotioka korwa igaa na aaria. Eseneti njachiete ororo ega appreciate nabo omonto akoragera iga aria ase mochari. Abanto baria barenge ororo narusia ororo nkaminyokia abanto bachia goaka amariogi nkabaseri. Rero enyagitari eye yaye ko ko correct yaye in a quarter it was correcting only 47 million when I changed the CEO today in a quarter we are collecting 180 million at KTRH. Amaagacho namakoro are, lakini nkorosia tore. Nabo okorwarigwa aria, ning mpaka nonya ne operation yakorekana ye espine na abanyagitari baito aria. Abanto baminto nikubalie niseme hii kwa Kiswahili kwa sababu speaker uko hapa, nilikuwa naongea kidogo ninakusifu kwamba vile uko unajua Kikisii na kabla sijaongea omheshimiwa senator oito oyo nere omosiki one eh, ntagete komotebia ng'a I'm ready my brother, my elder brother I'm ready toisaranse Togambe, noo tore ekiama ekemo. Ng'aki toranse gokwana Yes. Aya, thank, thank you my brother. Asante. Is my elder brother and I'm ready we sit down. Nari torakore nere ere nere omosikari bwe county ase ebinto bironte ng'a simba ebinto ebi mbobe bira eh? Bono omanyete aye senete abanto mbare gwasareire egasi. Chiproga nchire ororo, gaki tobwate ebitina inche naye noo bikoragerera. Bono yaraerire, ebiashara ebi biaraerire. Ntagete ntebe iga, Bwana Speaker, unakaribishwa hapa Kisii. Wewe umekuwa rafiki mzuri na nimeona women rep pia wa wa Machakos uliserve na yeye tamu mbili pale bunge. Bwana Spika, nakumbuka kwamba ndugu yako Jim Tim Wanyonyi alikuwa ni constituency tulikuwa tunashare na yeye. Kwa hivyo tumekuwa karibu. Spika, tunakuongeanga na yeye na nakuambia kwamba karibu Kisii. Mambo ya mbele 2032, wewe tukikutana kwa barabara tutaonana macho kwa macho. We will support you. Na wewe unajua ile nguvu uko nayo bungeni. Ukisema mtu atoke nje anatoka. Ukimpa siku 10 anapotea. Kwa hivyo for the members of parliament wale wapya, huyu mtu ni is very strong. Is the third in command in the country. Wachana biashara nyingine. We wish you well kwa kazi yako nzuri. Ndugu yangu Jafeth ambaye ni UDA treasurer. Wewe nilisema sina shida na wewe kwa sababu hujaichokoza mimi. Wewe unaendelea na kazi yako ya kutengeneza sheria na oversight. Hata speaker ukikuja, ambia hao wajumbe wako kazi yao is not oversighting the county. Kazi yao is oversighting the president. Yule mtu who supposed to oversight me is my senator. Kwa hivyo naona wabunge wakimbia hapa, waambie na hii don't demean the assembly. Eti wabunge wananunuliwa na mbunge mwingine. No, it's hard. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo, lakini tunakutakia kila la heri. La mwisho, hao wananchi, ukweli wa mambo, nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza. Ndugu yangu Jafet, wewe speaker, ni watu wa Kenya Kwanza. Maisha imekuwa ngumu. Maisha, imagine hapa ni nyumbani, mtu mahali anaingia shambani anatoa chakula, lakini life is becoming difficult. Nilienda juzi hapo hospitalini, napata watu wamekuliwa kwa siako. Imagine ni Kisii. Tunaomba serikali ya Mheshimiwa William Ruto taxes. Hata mimi najua kwamba naweka taxes kidogo, lakini ipungue kidogo tafadhali. Ah, watu vijana wa pikipiki hapo watakwambia ile mambo maisha wanapitia ni ngumu sana. Tafadhali, hii barabara mheshimiwa amesema hapa, nataka I want to report. I spoke to the president over this road hii kutoka Isibania to daraja mbili, na mheshimiwa William Ruto akaniambia ameongea na mtu wake PS wa roads, they are looking for 400 million imalizike pale junction mpaka daraja mbili. Pesa najua ni ngumu, tunaomba kwamba mkifika mwambie pia tumeongea. Hiyo ni kazi yake, na mimi ya kwangu mtaniuliza. Mnikubalie nimalize kwa kusema haya. Mimi kama vice chairman wa chama cha ODM, vile ndugu zangu wa UDA wanaendelea kujipiga kifua, nataka niseme kwamba hapa Kisii ni ODM, ni ukweli. Kwa hivyo mkikuja kuja polepole, actually hapa ni Azimio ilishinda. Kwa hivyo sisi na hatuna shida, tutafanya kazi pamoja na serikali, na demokrasia inaomba kwamba wakati Kenya Kwanza ilishinda ndio serikali kuu, hatuna shida nayo. Sisi kama ODM tuko opposition, tutaendelea kufanya kazi na serikali kuu, na nataka nimalize kwa kusema Mheshimiwa Rais akikubali anakuja, tunakaribisha yeye, tunafanya naye kazi na tunaomba yeye kazi kutoka ile iko juu. Hatuko vita yoyote. Sisi hawa watu ni watu wangu wote, wakuwe wa UDA, wakuwe wa UPA ambayo ni nyumba ya Omogusi, ikuwe ODM, chama tukufu cha kitaifa. Hiyo yote sisi tuko watu wamoja, na hawa watu wote ni watu wangu. Kwa hivyo